John Hall, y beirniad mhencampwriaeth adran Brydiau Pur yr Iseldir, wedi tynnu 3 par mlaen ar hyn o bryd. Mae da ni y Suffolk, y Southdown a'r Paul Dorset. Ie, yn union, 3 bryd oedd yn holl bwysig hanner cam mlynedd yn ôl. Nhw oedd asgwrn cefn y diwydiant gig. Y Southdown i ddechrau bryd yn gallu cynhyrchu cig o safon uchel. Dwi'n siŵr sa chi'n blasu yma heddiw eich as y Southdown yn dod yn uchel iawn. Yn bach o'r mod o fraster wedi bod, ond maen nhw'n di newid y bryd, wedi dod â fo mwy modern. Y Suffolk eto yn hanfodol bwysig a'r Paul Dorset efo wyna cynnar oedd yn cael ei ddefnyddio drwy'r wlad yn y blynyddoedd yn ôl. Y Dorset a'r Southdown yn neillwyr cyson fan hyn yn adran y Brydiau'r Iseldir? Oeddi'n barw. Maen nhw'n un sy'n cario cig ac yn rhoi cig arno. Maen nhw'n bictiwr. Mae cyrff dyn nhw llydan yn yr ysgwydd, loen a tipyn o hyd yn dyn nhw, a cwateri ôl. A'r Suffolks wedi'i neud i! Oeddi, mae Brian a Geraint, maen nhw'n... Brian a Geraint yn nhw yn yr clasur Ucheldir hefyd yn y line-up diwetha'r 3, a maen nhw'n ei dod i'r brig fan yna eto yn yr Iseldir. A'r Suffolks yma, maen nhw wedi llwyddo yn y ffeiriau Lloegr a'r Countryside Live ac ennill y Suffolks yn y ffeiri yna hefyd. Felly maen nhw'n neud yn dda i'r Suffolks. Da iawn, chwarae teg iddyn nhw. Mae'n gredit ofnadw. Oedd hi'n bleser gweld man hyn o Sul Geraint a'i ffrind yn paratoi rwy'n mae gyd. Ond ymlaen mae tan oriau cynnar y boredau wrthi. 14 par gyda nhw'n y ffeiriau, a maen nhw wedi ennill 3 carden goch. Arbennig yn dweud? Oeddi, chwarae teg, mae'n gredit iddyn nhw. Ond mae'n rhywbeth maen nhw'n yn gyson, yn neud yn gyson bob blwyddyn. Un blwyddyn ar ôl yn all, maen nhw'n dedicated iawn a iwso gair Saesneg i'r job de. Wel, diolch o galon i chi. Na i nawr fynd draw i gael sgwrs sydyn iawn gyda Geraint dran o'r eglwys Garth Brengi Aberhonddu wedi wneud yn dda iawn yn y ffeiri yn ddiweddar gyda'r Suffolks ac yn ennill pencampwriaeth yr adran. Llong gwerchiadau, congratulations to you. Thank you very much. You've done well with the Suffolks recently. Yes. The other pair, the pair and second, are actually native champion up in Stafford last weekend. And it looks like they've just joined us again. You've done the double. You won the champion and the reserve you in. It's a fantastic achievement. How would you do it? It's a lot of work, isn't it? A lot of work, a lot of time, a lot of effort, a lot of sweat. It doesn't always go right, but that's showbiz, as they say. And you've been here nearly every year? Nearly every year, yeah, for my sins, yeah. It's a bit of a bug, But you and your father work well together? Well, yes, we have our moments, I'm sure. Everybody does, don't they? But I'll go and have a quick chat with your father now. Brian, massive congratulations. Thank you. Well done, you. Thank you very much. And you've been nearly to every fair, haven't you? Yeah. Well, except for 2. Judging at the one and late entries on the other. You haven't been late since? No. But you've had... what's so special about the Welsh show for you? Oh, it's our local show and it is the premier show of the country. Premier livestock show and it's, prime stock come here. It's a fantastic show of sheep and cattle here. We're very lucky. And you're second to none in the country, really. And when you get that bug, you can't get rid of it. No, you can't. And we're glad I'm iawn i chi. Yeah, thank you very much.